démarrons cette activité parce que nous avons appelé le feu de camp, qui est un concept que nous avons un peu emprunté au cadre scout. Et nous le faisons parce que nous avons voulu que chacun, en arrivant ici, considère ce feu qui est allumé comme le feu qui brûle en lui par rapport aux questions de l'évaluation. L'accueil impeccable. La suite de l'événement jusqu'à mon installation, c'était parfait. Les participants sont dans l'émulsion, ils sont à fond dans l'idée d'en apprendre et de pouvoir partager beaucoup de choses. L'image que ce feu de camp que nous avons ce soir m'évoque, c'est vraiment l'engagement de faire de cette formation un point d'ancrage qui nous permettrait de pouvoir non seulement apporter notre part à l'édifice qui est énorme, mais de pouvoir être des personnes qui impacteront chaque vie de nos populations. Et cette symbolique-là, pour moi, donne l'engagement collectif d'y aller et de faire ce qu'il faut.